уже на грани его потери. Уже сегодня, чтобы вернуть этот язык, нужно трудиться. Нужно трудиться нашему поколению, которое его знает на бытовом уровне, нужно трудиться на, в поколении наших детей, которые его знают в меньшей мере. И есть возможность, если не последняя, когда можно будет отдать и нужно будет отдать детей на обучение на крымско-татарском языке, тогда эти дети будут тем мосточком, который вернут язык. Почему? Потому что, вот смотрите, если взять Чехию, они вернули 70 лет, как вернули свой язык из небытия. Даже в селах у них разговаривали на немецком. И моду заведя на язык, и, в общем говоря, о языке, это начала интеллигенция. Да? Поэтому нам, во-первых, прежде всего, нам надо самим его вернуть, во-вторых, нам надо понимать, что мы должны детей обучать, ибо o tatar tilinde aytqan aytsaq, biz özümizniñ tilimizde laf etmege kerek bizge, tüşünmege kerek özümizniñ tilimizde, em oqumaq kerek qırımtatar tilinde. Ana tilim, doğmuş anam babamday, Menim içün bu til saar sabamday. Yazıp qaldırğan şairimiz. Ne de güzel sözler! Ebet, ana-babanı unutqan ya da bilmegen insan barmı? Ana tilini bilmegen insan medeniyetli olurmı? Yoq, olmaz. Bizim qartbaba, dedelerimiz nice zorluqlardan kelip, ana toprağımızğa bizim ketirdiler. Mında assimilâtsiya oğramaq içün degil, biz ana toprağımızda temel, tamır atmaq içün. Belli ki, tilsiz millet olmaz, onıñ içün ana tilini bilmek kerek ve bizim balaçıqlarımızğa tilge sevgi aşlamağa ve onı inkişaf etmek kerek. Men bilesem, bizim tilimiz pek baylı ve bu bizim eñ qıymetli, eñ büyük baylığımızdır. Men sizge rica etem, sayğılı ana-babalar, ariza mekteplerde yazıñız, bizim balalarımız, bu bizim kelecegimiz. Til meselesi halqımıznıñ, milletimizniñ eñ ağır, eñ müim meselelerinden biridir. Tilni unutqan ilini unutır. Tilni, ana tilimizni bilmek kerekmiz. Bizni halq, millet etken bir qaç şey bardır. Birincisi, til, bizim urf-adetlerimiz, bizim dinimiz. Tilimizni mıtlaqa bilmek kerekmiz. Ana-babalarğa seslenem, mıtlaqa balalarıñızğa ana tilini ögretiñiz, aşlañız, sevgisini aşlañız. Özüñiz yahşı bilmeseñiz, açılğan mekteplerge, bala bağçalarında, milliy sınıflarımız olğan yerge balalarıñıznı beriñiz. İnanıñ ki, emin oluñız, balañız ösken soñ, Rusçasını da sizden daa yahşı bilecek, mıtlaqa bir ecnebiy tilni de bilecek, amma ana tilini bilmese, topal adam kibi qalacaq bu dünyada. Onıñ içün tilimizni bilmek kerekmiz. Tilini bilmegen ilini bilmez deyler. Onıñ içün ilini, Vatanını bildirmek içün ve ana tilini ögretmek içün mesüliyet ana-babalarğa tüşe. Rusiyeniñ tasil qanunına köre, ana-babalarğa pek balaban aq ve pek balaban küç berile. Ve, elbette, ana-babalar birinciden tilini qorantada yaşatmaq kerekler. Bu birinci bizim ricamız, bu birinci bizim añlayışımız olmaq kerek. Çünki ailede ana-baba tilini ögretmey, ocalar dayın oturıp da grammatikanı añlatmay, Ana tili vastasınen aynineler yırlansa, dünya tanıtılsa, demek bala bu milletniñ vekili olğanını añlay. Mektepke kelgende, mektep bu işni, ana-babadan soñ bu işni devam ete. Ve ana-babalarnıñ küçü pek balaban. Eñ esası, devletten, mektep müdirlerinden ariza yazıp bu talapnı, bu aqnı talap etmek. Ve Ana-babalar ariza yazsa, meni balam qırımtatar tilini ve edebiyatını fen olaraq ögrenilsin dep öyle bir ricada ve talapta bulunsa, mektep memuriyeti bu talapnı ömürge keçirmesi şart. Ve qaydan oca tapacaqlar, nasıl nasıl sınıfta balalarnı oqutacaqlar, nasıl dersliklernen teminleycekler, bu asıl da ana-babanıñ baş ağırsı olmay. Çünki bu iş içün esas mesüliyet mektep müdiriniñ üstünde. Ebette, problemalarımız bar. Kimerde bekim derslikler azcadır. Amma bu episi çezilgen problemalar. Ana-babalarğa eñ büyük ricamız, öz pozitsiyañızda qattı turuñız, arizalarnı yazıñız, qırımtatar tilini fen olaraq ögretilmesini talap etiñiz, çünki qırımtatar tili, devlet tili.